Tarik, tarik. Apa gitu? Gabus? Lumayan. Lepas. Uh. Masih ada di situ? Lepas lagi. Ganti umpannya, Deng. Masa 2 kali lepas? Mana ikannya? Kau rekam saya di situ nih. Begini. Gelap. Ikannya gelap sekali. Oh, kentar kalau kena toh. Ada memang itu Ari yang anu buser. Yang lepasan yang buser. Sama maju. Ada memang itu Ari yang anu buser. Ini tadi kau dah. Makan Ji nanti itu. Enggak kentara. Mending kau pergi ambil. Ada cacing kau bawa? Ambil kau cacing di motor. Ambil kau cacing di motor. Itu. Ai, itu. Ih, enggak kentara wis slow sekali. Video motor. Bagus. Kalau gelap begini. Besar betul ya Om Buser tuh di situ. Udah ngambang, udah pancing. Baru berbusa dah sudah angkat. Muhammad, kenapa bisa? Tuh. Angkat. Angkat saja, angkat ke darat. Malah enak kok angkat kayak tadi. Angkat saja. Ada ikan. Pancing gabus di ikan janggut. Udang? Bawa sini, bawa sini. Dan bakwan goreng. Mau sobi goreng Pak Bro? Ada mancing. Sini. Sandarkan di sini. Tempat bersejarah, berapa kali nih putus pancing di sini. Karena tersangkut. Ikan. Dari atas saya Pak Guru. Enggak terlalu dalam. Enggak juga. Wah bohong kalau kandas begitu. Hai, apa misalnya?
Sana keongnya di yang kecil sana, air kecil sana. Sana. Tapi harus di situ bagaimana? Apa? Itu anunya buat anu sekali. Yang kan sebelahnya miring. Wah, mak kencang itu kan jarum makan kayu. Mana? Itu depannya pelampung. Besar kah? Nyangkut. Masuk YouTube lagi pergi. Lihat aku bernyanyi. Sairi. Di jembatan 100 apa guru? Ya. Dipijit apa guru? Sudah pijit atau belum? Sudah. Nah. Gak nama gitu. Dari tadi mam, loyo mam. Bentar aja. Mana aja nih? Dari mana kah?